哦，耶穌庇佑。佢都講佢信耶穌啊，信主耶穌，tapi个嘴啊，像人家魔鬼樣啦，這個。啊？啊，這個電視个道理榴蓮呢，講佢信耶穌个人啊，啊，信主咯，信耶穌个人啊，啊，講人學班落堂真了了，啊，啊，講人頭骨水中打落堂真了，名聲拜耶穌个人心肝行恁壞啊，呀，人，呀。有鐳到該心肝壞啊，boss人。像這樣人到你榴蓮無分你啊。像這樣電視人呢，電視龍呢，到你榴蓮呢。啊，電視呢，莫當心了啊。你心肝都壞人啊，你到你榴蓮呢。心肝行壞啊，還講你拜耶穌，博耶穌庇佑，平安順利。哼。呀，你這信主人真真呢，啊，心肝毒啊，心肝壞啊。拜耶穌人心肝照理愛行禮行好好，呀，毋會看衰人，毋會看輕人呀。你，等佢人呀，欸，係講拜主耶穌人呢，拜主耶穌人呢，無看衰人呢。啊，無看輕人呢，無講壞人。啊，像這樣路都係，啊，像這咧，這係屬於用等佢人啊，你拜耶穌拜到等佢人啊，拜𠊎嘴啊，樣啦，心肝壞，會講壞人啊，啊，魔鬼个人啊，你魔鬼啊，到你榴蓮，這包个boss人。講，呀，像這樣人呢，係拜魔鬼啊，𠊎講你，拜耶穌人呢，莫講壞人呢，工作行情大好路。啊，你拜𠊎嘴，你也到你榴蓮，係啊。人生信主啊，信主心肝壞啊，你信你嘴啊。啊。啊。你拜𠊎嘴到你榴蓮呢，你名聲信主个人，啊，你信𠊎嘴啊，啊。你信𠊎嘴啊，到你榴蓮，你信主人呢，信到恁壞啊。你信到阿公了，你也無聽來啊。名聲你兩儕信主人吼，啊，博耶穌庇佑个吼。呀，啊，selalu博耶穌庇佑平安，你嘛个，tapi个祭拜嘴吐个事。啊，你个祭拜嘴吐个事啊。你个祭拜嘴咧吐个事啊，心肝壞个事啊。你扮信主，你信𠊎嘴个樣啦，𠊎問你。啊，心肝行曉个事啊，你Facebook講人个，乜人，你post人个，post人。啊。呀，tampalak講人係talang-talang个。呀，後尾信主人像你兩儕樣呢，一包講是非。後尾信主人呢，像你兩儕樣呢，到你榴蓮，山大公，一包个post人，講是非，也係魔鬼事。耶穌講出魔鬼係你兩儕嘛。耶穌講出來咧，啊，你都拜魔鬼，這無魔鬼啊，魔鬼咧講壞人个呢。啊，名聲你兩儕信主人，哦，信主人愛多多修心，毋係多多來滅壞人吼。愛多多禱告啊，毋係看衰人，你post人个post人，啊。嘛，你信𠊎嘴咯，啊，心肝壞啊，啊，你愛你榴蓮呢，信𠊎嘴啊你，啊，名聲你信主人呢，啊，行隻禮，行隻道个人啊，你信𠊎嘴啊，心肝壞你post人个post人，啥嘛無食。啊，名聲你心痛人啊咧，tapi你做啥出來，做出來生事咧，恁曉啊。講人个辦了落痛真了，啊，bos，bos該了，bos該了，啊，你，人家做到你都連你啊。名聲你信主个人。無，bos，bos人哈哈笑啊。你信𠊎嘴啊，無分你信主人呢，無有恁樣心肝壞个。啊。喂。Supra. Supra jangan jiwa. Masih ada. Jupiter mau, Jupiter semua ini pala. Jupiter dulu. Ini kopi nih. Bikin kopi nih. Aku nak telepon dulu lah. Hah? Itu Supra, Supra sekitar 4,5, 5 juta gitu mau lah. Supra apa tuh? Supra X? Supra X lah. Supra X 125? Enggak, enggak 125. Supra lama weh. Oh, Supra lama. Kalau Jupiter ada satu, Pak belum punya. Mau jualnya 7,5. 7,5. Nggak bisa nego lagi. Itu mau tanya dia. Oke, oke. Tinjau lengkap mau. Itu yang surat, surat lengkap. Lihat surat dulu, ah, gimana. Cuman itu apa-apa kosong dah, maksud. Cuma mau ganti dikit lah. Ganti dikit apalah. Kampas kopling. Soalnya tenaga ndak ada. Cuma ganti kampas kopling. Ah, koplingnya. Bang, bang. Ah, itu. Kalau bisa nego sih, nggak apa-apa. Ah, nanti malam lah. Jupiter. Iya, lah. Iya, saya kok lah gini. Mister kayak yang, ah. Nggak usah, lah, ya. Nanti mau, saya kau ini nak sebelah, dia tak pernah beli Jupiter, tanya mana. Yang mana? Iya, boy. Fungsi ini lo ya, boy, kan Jupiter dah chang saya ya. Ya, boy. Bisa sih. Oh, abang belakang cong, ah, kayak Jupiter. Kayak Jupiter kan lagi, dia juga Jimmy, oh. Dia kan mau pakai duit juga, dia mau cari Mio-Mio yang murah. Jupiternya cantik aja. Pala bulung lo ya. Pala bulung ya. Pala bulung ya. Bisa kalau memang mau dicarikan dulu kan bisa nanti. Kalau memang ada kan nanti ke sini lagi gitu. Nah, Jupiter tetap ada, aku nak telepon dulu. Itu ah, Supra, Supra. Supra.